ke a bona wena man e sa lo senga ho lo ngapha ka ngwana wa motho ngwana no wa ngata wena mona ene o tsele nna ke tletse ka ena bo ha o monna pjalo ha ke re monna ga sa tsitsitse monna ga sa mabetse bona o tla nne o lo mmona hlamo hai bo le ntse le reng hantle ke taba tse ka ene banana ka sale hona mo le jonna ntse nkokela maobane hore ba tlilo khoma mpempe e mahlomo feo dipakeng tsa Thabiso le Pen matsatsi a mabedi a fetileng abuti se phepha tsa o tlo tlameha ho ela hloko o bohlokomele hore o ka ntsha tshwene ka ramo empa o ka se ntshe mo ka ga tshwene hlokomela ho lwa butsaka ke jwale o bisa abuti se phepha wa jala motseng mona hore ke kgarabe ya ha ke hlaga nqena nyikele ke hlaga nqanyike ke ngola ka mfere he nna dikele dia tseba ha ke so tshwa abuti Thabiso a ke go kwena la tileng abuti Phello male mme seno ke tlhaselo ha qata tabeng tsa ka tsa marato wena o tjha o tshola se phephe ke motswallo ka dikeleng ene tsele e kutlwang ka yona ka teng se phephe wa ga hai moratuwa wa ka tlo ke na le mokgathalanyana ke sa utlwisiseng hantle tsatsing lena fela he mosebetsi mane ho ne ho le boima ka sheko no batla go sidila mogato wa ka ahla ngwanaka a go loka nqena hadi aibo sa le ntse ke re go qoqela ena ha o tlo nkgolwa ke eng jwale ngwanaka o tseba ha dikedi ya serata se phephe ke go mbatsitse mahlong gore yena ha e sa la ithadela buta ya sephi ko go bo dikeledi ba ikgella fatshe ka bo se phephe ba badisana fela a popile mo kontraka le jole ke mo sephi o se a ratwa ka mokgo ke dutseng ke kgalemella Phello gore a ska nke haholo e ka re ke ne se ntse ke bona hike ha re di tswa tsa bo dikeledi hona tsena ke re bua ka nna le wena hai banana ha ba tsebe ntho ba e batlang data ka eng aba ke sa o buetsa gore ke la ka dikela ka maana ka bokedi ka maana bona mona ka potlo ya hao ya o tisha Thabiso ya ngwane o mo utlwile gore na o ka tlhabetse se ke gapa se lwa mabane re bua le ena wena ntse ya matha ha bo mo a gola he o dithotse di chase hantle ngwana ne ke se batla re tlise ka matswantle a ka nna mo photo hape ne dikele di nana ka lwantsha phela khati ga mo sereledi na ngwane se tletse nyahame straight mo gaso tletse nyahame le ngwane ko utlwa ke ikwa hlalo kana bane ne ke mo gata kana kana empa ene ke nana le ena wa nthata ngwane no kwatile ho wa ngwetsang ho wena sepe ha o batla mo buetsa go wa magala ga la tseba ngwane jwale ke eng bothata wa go o buetse ngwane go wa magala o re e sale a o emetse go lo mo jwe ka nnete moreso ke mana se o tla batla tle ke re fetelle ka nna eo ya bo yo ke go wanna nga se mmo khatlo le na hle lo mo jwetsa maikutlo a ka hle go mo jwetsa straight a no ba je mo tshaba khatlo ke a o jwetsa mo reso ha go re se ho tla tsatsing le morato o ka lokolo ke ba latile bo se phephe ka ba retsa gore ke ba kgawane le wena haibo sebete se ka le o seng ka ebile sa ntwetsa lo ntwetsa ai ko betsene se ba ntena hona ho morato ba njetse motse mona jole ka ha ka kenza sebe se bolayang hai nna teng ka nnete hlaya ke sa ba tsotella goba ntwe ke e hlokometseng gore ba mpa fela ba ga monela batho ba ai la o ka ba jalo ko jetse nna ne se ke tenei motse mona ke hlompha hona ho hankebe ke hlai ho hanka rata ba tse tjena mme ke tlo kopa fela gore wena o se ka mpa wa mphoqa ha ho lata ba ine se dule le melomong ya batho tjena ke a o tshepisa morato mme ke kopa go ntshepa ke a o rata ene ke ikemiseditse ntho eo ke mpang ke rapella fela ke gore wena o se kempe wa mphetoela goba nna hankeke dikele o palesa e kgabisang ditsela tsa ka o naledi e kgantshang ditsela tsa ka ebile o letswai le natifisang bophelo ba ka
sa wana mo wena mana a ja o kapa batla ba nnang ka o etsang wena e le go nana nna ke mosadi ke tla o shebelela ga o ngwatana mona se ka bua ntho eno e buang wena a ke monna wena go swa mona ka mese madi a se ka o kgapaletsa ke bute ntsena mona etlile ke bona ka o sontwela wena ke monna ga go tshabe butle wena ngwana no a ka nsalla he wena mona tepe wena monna thabiso tlha mona a go ntwella o tla ntelisa ka he wena mona tepe a go tepe wena mona jelo le tlo go shebisa ka matlo a batho ba tswana ba taba ena e tsamaya fela ana jwale dikere wena ka etsa mo taba ena e fela ana jwale a ntente ana go rota na o bue nnete gona bakeng tsa batho ba babedi bana ha e lanteng e leng wa go batho bana ba tla le matsana ya bua wena ngwanaka ne ke go kutlwa motho a kana tsatsi ntse re tlo kopana hai go etsaetse ntho ngwe mona go buetse phello wa lwana mona le seephe ba tseka dikedi jwale ha ke kgone ho siya phello a le mong aibo o bentsela moratu ka nnete moratuwa wa ka boemo bo bona ha se boemo bo ke sa dithewelang ho ha ba kopana kae go etsetse hai re tla bua moratuwa wa ka ke tla o qoqela ha re kopana shapo moratuwa nna tsa ntho tse ka ofela se dintene o se fihla mo ke lekileng jale jene ke shwa mme wa ka le ena o swabile hona ho mateng o latela hore na o nsile ke itshwere hantle ha kae haebe bonana ho etsela bang ga maikutlo a tetebetse jeki e se phello le sephephe ba ne ba otla nama ba ne ho lwanelwa nna lwane jwang hai kometse ngwanana ha re ta se phello na kenelletse mono le yena ho lwanela wena ngwanana hai ngwanana ko re ntwa ya bose ya phephe ntse tutela tsatsi le letsatsi hai kometse ke lekele hona ho ha ke sa tseba na ke reka ke bua le yena ko go ngwanana sephephe o ishebile gore tlo o etsa ntho tse bohloko ke ngwe o etsela ba o a ngata hle hantle ngwanana a ko njwetse wena o kgetha mang pakeng tsa bona ba le babedi ye e jwale ha o tlo mpotsa toti eno wena o tseba hantle gore motho wa ka ke phello ko go ngwanana sephephe itlame boto le matso a ipehe hantle a tlame hlomphela taba gore o jola le phello ka nnete phelo ha batle thoka dikeledi ao wa se ka sula falla ke sona ngwanana o lo kgodisa phelo hore o rata ena fela ena ke a marata ngwanana ka pelo ya ka kaofela ha ke sa tseba ke etsang kgatlhanong ena. Ndibe go bentse ke tlo re fafa ka tsa moraoga ba ka tsona na o so di utlwile la ebo ke morao ga go di ka tsona go di maobane eo wa ditshedi wa mo kontraka ba nje phe jwa ke mo sotha molalo ona maobane ai bo molato ne le molato ka po betse le kana ke ena ngwana ne wa ferekanye o thungile keledi ke yona ha jolo hape o tsena ntse o tlile ka manyela ka eng ka go ngwana no ntang ka ha ona ntho jolo ngwana le no go itse gore ha o rate ngwana le ntho ke dikeledi ha o rate o rata ena mo kontraka ka ena ntho ke e bonang ye teng go wena o tlo ikutlwisa bohloko go tlo ikutlwisa bohloko ka ngwana na mathane me kontraka le gale ntebe go tlile ka manyela kwa eng ka mona go ngwana no ntang rata dikeledi ntang ga a botise phephe ha ona ntho e jwalo he ba thebelo ha iyo e buang tebello ka le lengwe tla kgolwa tsa go ruetsa go dikeledi wang ga ha ona ntho e jwalo a botise phephe hao ka ga motse o tletseng banana tje o utlwa o batla yo wa mathane me kontraka le dile re ke tama fela o tse dikeledi yena go ga ke a moga ha o rate ai ndibe o dile ngwana Marato ha ke na tokelo ya go etsa jwalo gato la ka ke kopa tshwarelo lerato la ka o motho ya bonolo haholo ya nhlokomelang haholo ebile ya nratang haholo tsena tsohle tse ntse di etsahala ha di o lokele ho hang
Ha hona bothata moratuwa. Le nna ke tla ke robe molao tsatsing lena ke tsamaye bosiu. Ha o lokile wa ha ke tse mmago sana se fihle nako eno e nkele teng ka mmonto. O tla o fumana hang hoba ke fihle ho wena lerato la ka. Bye bye. Tiyo mo. Data ka e ke bua lengolo mona o tlo go neletse mo. Lengolo. Lengolo monna ke la mang le tswa ka mo. Nne bona. Le tswa ka. Ke kopana le mosala morena ka gotlong ka mane le go go fe mo le ngolo le ka le tswa morena. E bona monna morena. O go ba le mo tsena o tlo. Okay. Di borao, mana di switch. Di mona o thetse tsamaela thoko le senokwane sa ntse ba ga ngetsela. Ho tu, hanga nna ka tsela pele mo itsetsa dithola. Morena o tla itianya le. Data ka e. O tseba hantle gore na ha o tshwa le go thwe. Mona ka ba phafe ngwe sa tsedi. Go e pedi. Go ye, ha ke tla le go fa. Lengolo le le ntse ka tshutshumetso wa ngwana moteng eno ka Lesebokwe. Hana ba ga di manyene wa moreneng. Senate, ha e je mmatai bo dikeledi. Bana bana poko se ba ga ngithelle se ba leela moreneng. Ya se fela mona ga mo kwatsisitse. Alola ka. Ha da gola we. Monneso. A tshi ya gore go tla dumela taba tsa ka ntse go bolella jere. Banana ha ba batle motho ha ba bontshang go ba rata ho. Bona fe, ha o qeto ho lwana na bua. A tsa monneso go betsa go tlo dumela tsile di gile di ang ratang kana go bolella. A ntse o etsa ntho tse tje monna. Le nna tsa go betsa ne se ke nyahame. Mara ka mo ga le tsa tsindi. Monna ke betsa ke motsapa. He wana, o letse ditse. A re ntwa. Ona go patshwarelo ka taba yana e ntseng yana ne. Impa e ka sehlomo shana iso. Itse go pa o ntshakela mantsi. Eno ntse bona go tlametse o bona o etsa bana ke. He monna, o se ka ba motlwella ngwane. Bona o tlamea o be setempe se seholo mono monna. Nka se motlwele moshana iso. Ngwana ke a mo rata bana monna. Mme ke tlametse etsa bonnete. Tshina monneso. Ke le bua fela hele mona ke bona go buetse o thabile hape. Okay monna. Ai, tsena tsa ditebo go tla di bona monna. Go go tlo bona gona o etsa rang bana bjale ke tlametse o ke etse go mmere mo a bitla mona be re la hantle. Monna. Tshina ke na bothata monna. Ha le fela ka mfatse pinyana moshana. Ke impe ke itsamela ke kela iwa re. No ke a ditlwelle ya tsepedi monna. Re tla bona gona re etsa kwa ntle monna ke tla o zama moshana iso go. Ya hlakwete. Ya monna. O lokile bona. Taba ena ya bo se phephe se le pale ya maobane he ausi. Ke qeteletse ke boletse hore se phephe le bo mmadai ba hlorisa phiello mona hara motse mme ba betsitse hore ba tlo le taba yo ntse ba etsa. Ngwanela. Je o itseng ho ntate wa hao. O itse ke eng ho phela? Ke boletse fela hore le metswalle mme ba hlorisa phiello mona hobane mona se motseng wa hao. Ke ditaba tse monate tseo he bo se phephe ne se o ntutsi mona. Monate wa ho ba le motswalle ha ba ile moreneng. Banana. A bo tephello go pile wa ke mo tshekele mantse bua ana. Fela jole go tla ke na le letswalo le ho poletsa ke qela ho etsa nthona. Le he o lokela go kgetsa ntho e felletseng. Ntho e felletseng ke ndipelelo. Wena o tseba hantle hore ke tshaba lahlelwa ke bobetsana ba ka. Monana le teng o sheba se ka lahlelwa ke le hakwela pele ya hao ka baka la o tshaba. Boloka mohlankana yeno. Ha e ka ba ke monna hao. Ke manga tseba. A ke tsebe ke qala ka etsa ho leboha moratuwa hore be o mphile monyetla o mongwe wa hore re tswele pele. Ehlile ke ne ke se ke nyahame. Ke hlokometse moratuwa hore o fela o nrata ile ka nnete. Mme le nna ho jalo fela. Ditaba tsena di tlisa kgotso e hlollang pelong ya ka moratuwa. Ke nako tse kang tsena moo ke la balabelang hore ka re mme ka ba ntse a phela. A tla tsebe ho mpona ha ke thabile. Ke dumela hore hohle mateng
o ntse o bona. Ha re tshepe jwalo moratuwa wa ka. Mohlankana wa hae o ile a mo siya hang ha qeta ho ima ka nna. Mme seo sa etsa hore a nyonye motho wa ntate hole le haufi. Le ha ho le jwalo, o na dula a labalabela le ho nlakaletsa hore ekare nna nka fumana mohlankana ya tlang rata a nhlokomele. Bana ba ka ba tla ba tsebe ho hola, ba tseba lerato le mofuthu wa ho ba le ntate. Ke dumela hore motho eno ke nna moratuwa wa ka. E sale ke le ngwanana ya itlhomphileng haholo motseng mona. Ke emetse mohlankana eo ke mo abetsweng ke Ramasedi. Mme sena se bolela hore ke ntse ke le morwetsana rwe. Ke a tshepa hore ditaba tsena ha di na o nyahamisa. Ha o tsebe tsela eo ke ikwang ke le motlotlo ka yona moratuwa wa ka, hore ebe o mpuletse pelo ya hao. Mme ke tlotla ho nna hore ebe ke ratana le motho e kang wena tjena. Ha e le hantle hona jwale ha ke batle eng kampong eng lefatsheng mo. Ke batla wena fela moratuwa wa ka. Tebello ngwana nova. Haibo, ha ka dikele di ha so fihlitse, e ska tla ngwana mong ha hantle. Ha ke re wa hopola maobane ne le letsatsi la hele leholo. Mohlomong ke ile dikeletso tsa ka ke mang a tseba. Ao ngwana, ko re ka re bophelo ba ka boloka dipelo tsa bana ba bang. Tebello ngwana a hantle. Ba tebelwa ke ntse ba re jala motse mo re mathalo bo me kontraka re itlhotse. O ska wa ntwaela ntho wena. O hang o ska ba ntwaela nna. Atjhe, ko re nna ntho ne etsalang hang ke rate ho hang. Ko re setswalle sa rona se fela ka baka la taba tseo tse ntse di etsahala. Le jwale ke seo se sfedile. Ha ke go mathela thoko le rona e ka ra tsebo ha ngwana morao tje. Tebello ngwanana, o bona ntho e etsahalang e le hantle. Hobaneng ha bikarotse le rona ha ka le kale? Ngwana senate nna ke hantle. Ebile ke na taba le motho. Lona ke lona ba dumellang dikedi ka ho nna nke tselletsa ke ra re nna ke go mathela me kontraka le mo dumelleng. Ha ba ditaba tseo ha se nnete. Hobane o ikarontse le rona ha ka le kale. Nna ko yentse. Wena senate nna le wena re tlo dumellana go dikeledi ha bui le dimi. Ha go lo hana le eno a pela ho tshwentse dipolelo. Be nna ke lola ka mphilo hore ae senate lo go sanagana ke no ka metswalle ya hae. Ile ke tla etsa bana. Ah ngwanana, ditaba ha di sebetse jwalo. Fela o konkwetsa ngwana senate. O tsebang ha ena dikeledi eo wa teng a nketsetsa ka sephephe hore nna ke rata sephephe. Nahana hle. Ho jona tseba hore dikeledi o rata phello e seng sephephe. Ke mo betse itsena sephephe eno wa teng hore dikeledi ha morati o ithatela phello. O mmona nkgotse. Jo. Iwana sakanto. Kona o boang. Hai, wena monna. Hai, kona monna ya ba ha o sa tho monna go dikele o tlo tla kwa ba letsa monna. Ke a fihla mona masiu mona ke a kokota. Ha ona motho a mpulela. Fela ka ukwa monna hore ha o phathana ka tunka mo. Ayo tla ntswakela motswalla. Antentle dile mona ne se ke tlabile maoto le matso go bolella. Ai, e banna bo phelo. Wena monna o ganya go tswa ka monna. Ji banna ha le ngwa mo rene. Lona monna o lona ho lungwe mo bungo manong. Ke banna e ka ba re sa tla tsamaya ka e go le jone. Ha o se ditaba se di ka mogao. Wala o tsebe he monna o se utlwa kenya seta meno ka o fela moshana. Monna ke tsotelle le gona o seta o kenya seta meno wena monna. O tseba gona tjena moshana esu. Ntwe ke le tsebang hantle ke go ngwane na itle ke ikemisitse ka ene. Ke thampa le seaka. Monna ke tanda ke khathetse monna ke khathetse ba bona le ntwene ngotli. O le kile ba shana ke sa phomo. Go ja ne ga mo sebetsing mono tlo itsa ba ngwana monna. Hai. Monna go bona nge ke tlo tsa ke tsa dijo tsa o se monna. Ke tse ile monna. Ke thomo le ile bosimu mona monna.